aldaw kadakayuan. Siyak ni Abigail Bravo itinan Kamaliran West, Urdaneta City, Pangasinan. Nga agad-adal ijaylanan Pin National High School. Tatangal daw, ada iti basaog na basit na kwento, nga tititulo na kot ni Sarah Kinitidor, insurat ni John D. Sansano. Ijay na sulinok nga baryo iti Tabar, ada iti duwa nga agkaapa, dagitoy kat agnagan iti Tidor ka ni Sarah. Ni Sarah kat nasingpet, itanay pa iso na nga nakiso. Ni Tidor kat madi nakatkatuntungan nita, pinanay na gamin makikita nga ni Sarah lang iti gamgamitan iti tao. Diyay imbaga ni Tidor kat napasakitan ni Sarah, madi na gamin kayat nga adda agurgura kanya na. May isang nga aldaw, ada iti ubing nga mangan. Imnalan natin ni Tidor kini Sarah, pinagsabay da iso na nga inusar. Sipod jay nga aldaw, haanan naggura ni Tidor. Pinanaypay isudan nga ususaran nga agkadwa. Ato iti pinagpalpas ato nga kwento.